Ya. Kasihan amat itu. Salah, nggak kelihatan kali. Aduh, aduh, iya. Siapa ya ini? Ya. Udah pada kenal lu sama gua. Lupa-lupa inget siapa ya? Wah, yang dipanggil Wa Usen. Wa Usen. Iya. Tukang tambal ban di kampung Gusti. Oh iya. Wa Usen dia dulu mah ganteng. Gagah. Dulu mah Wa ganteng kayak bintang film India. Yang dipanggil Juan Travolta. Waduh, bener ini kenapa? Wih, begini amat sekarang, kasihan amat. Wah, kebanyakan main di Kalijodo. Jadi kutu bayur naik ke mata. Kutu bayur. Di Kali Lagi muda mah Wah kaya, toh. Bener. Waduh, banyak temennya. Banyak temen Wah. Aduh, pakaian juga bagus. Iya. Ini Asal adanya kematian Wah diundang. Oh, diundang ngapain, Wak? Biasa main yang kartu belakangnya kuning. Main apa itu? Nggak tahu, yang makan anjing tainya manis. Ilok tai anjing manis. Begitu Wah diundang. Iya. Kartu Wah udah ceki. Oh, ceki ya? Iya, si Inci megang rok, Wah megang payang. Oh, si Inci megang rok? Iya. Wah. Barang Wah narik pentil, dia kaget. Pentil siapa yang ditarik? Nggak tahu, hitam sih. Oh, pentil kasut ya? Waduh, bener, Bang. Tong, Wah dulu mah kaya. Bener, ini kenapa jadi begini nih? Wah, waktu lagi jayanya nggak punya rem. Oh. Tahu lu nggak punya rem? Apa itu, Wak? Jadi nurutin kesenangan aja. Oh, begitu ya. Makanya hidup mah jangan kayak Wah ya, Tong. Iya. Lu lagi ngapain ini? Lagi duduk aja, Wak. Lagi manjak? Iya, manjak. Jangan manjak, Tong. Lah, emang kenapa? Orang manjak mah matinya dibakar. Oh, kalau Wak? Gua mah dipepes. Aduh, sama aja, Wak. Lain dipepes mah pakai daun. Oh. Iya, digulung baru digecek dah. Rapi. Jarang melengkung dah ya, Tong. Aduh, Wak. Mana bini Wani sekarang lewer. Oh. Iya. Mana Wak masih punya anak bayi. Wak udah tua begini masih punya bayi. Bini Wak yang tua mati. Oh. Di petak seng. Oh. Ya siapa Wak ya? Itu. Iya. Udah meninggal bini Wak. Sakit apa itu? Namanya sini ah. Ini mah lain bini Wak. Oh, jadi baru lagi. Baru lagi kawin di gang kantong. Oh, kamu Gusti ya? Oh. Bini Wak lewer galak. Namanya siapa? Namanya Sirogaya. Waduh. Iya, anak tukang lepet. Jangan dah. Kirain cokek lagi aja. Iya, bukan. Iya. Waduh, gua mah nggak kenal sama gituan. Masih punya bayi, Wak? Masih punya bayi. Waduh, bayi. Iya, baru gak umurnya 104 hari. Iya, waduh. Waduh. Anak gua yang gede ada, udah. Oh, ada lagi? Iya. Lagi perempuan? Perempuan. Waduh, udah gede, udah. Gede. Waduh. Kalau gua punya modal mah mau disekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Sungapan aja keder. Iya. Di sana di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Kang cincau kali. Cakep anak gua. Oh iya, percaya bener. Kemarin ada yang ngancong bawa sepeda, gua injak-injak sepedanya. Siapa itu berani-beranian? Nggak tahu, kakinya rada iyet sih. Waduh, nggak mandang. Cakep anak gua. Atuh bener. Gua mudanya ganteng sih. Gua muda mah ganteng. Iya. Mana tuh anak? Ih, bener. Nong Anggora. Lagi buntingin dia, emaknya demen sama eme. Jadi dinamain Anggora. Anggora, Anggora. Pak, Nunung sebelah sini, Pak. Ye, lu gua nggak awas lu ke sono-sono, baunya mah di sini nih anak. Mana lu? Gua Nih, nih, pengawas. Nung di sini nih, Pak. Lu cium tangan apa sama orang Oh, tua? iya. Enggak borok sikutan lu. Oh. Lu ngapain di dalam? Wah, bener, wah, anak gua mau visit nih. Tuh, namanya orang nggak punya mah banyaknya nyumbang, Nong. Taruh sini aja nih. Taruh sini aja, ntar hilang sama tukang suling, jangan. Anggora, Ya, Pak. Udah jangan pengen kayak anak orang ya. Kata lu pengen sekolah yang tinggi sekali. Bapak, Tapi bagaimana ya? Ayo. Kenapa, Nong? Kenapa sedih, Pak? Jangan sedih. Ada orang mau Bapak nyupir-nyupir mobil tanah, Pak. Buset. Gua jalan aja juga nggak bisa, Nong. Boro-boro nyupir. Bisa kecemplung ke galian pasir, Bapak. Kalau nggak bawa pesawat terbang, Pak. Pesawat terbang? Iya. Eh, atuh Bapak nggak ngerti bagaimana. Biar Nong bisa kuliah yang tinggi sekali, Bapak. Oh, jangan, kan hidung lu nggak somplak. Oh. Emang anak gua udah gede dong? Ah? Gede anak gua. Wah, sedang itu, Wak. Waduh. Pantes kemarin banyak yang ngelancong. Banyak yang lancong. Jangan suka nangis saja ya, Nong. Pak, Ngerumasa kita orang nggak punya makan pagi sore kagak. Iya, benar. Iya, Pak. Mata baba udah nggak awas, ya, Nong. Pak, tapi Nong mau bantuin Bapak boleh? Ya boleh, namanya baba udah nggak kedaksa begini, mata baba udah nggak awas. Baru anak nih. Nong pengen nyari duit jadi biduan, Pak. Nah, bener tuh, bener. Bener. Jadi biduan. Ih, najis. Lah, kenapa? Kenapa, Pak? Nggak demen gua punya anak biduan. Emang kenapa? Apaan biduan mah tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Perempuan mah mukanya doang cakep tapi pembunuh secara dingin. Apa itu, Pak? Biduan begitu. Pembohong lagi. Jangan, jangan, jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Wah, Cocok nih. Emang kalau biduan sama dangdut lain, Pak? Lain, kalau biduan mah yang soek mulut atas. Ini nih, ini, Pak. Kalau dangdut, Pak? Kalau dangdut mah lu rasain aja. Tunjuk nih, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitam kagak ada. Oh, mati kali. Kata gua mati ya, bareng gua tanya kata dia ngeunah. Nggak tahu orang Bogor kali mati. Udah, Nong. Pak, Nong ngajarin ngaji, Pak. Nah, benar nih. Biar bisa masuk pesantren. Baba nggak bisa ngaji, apa gimana? Babanya man alif jabare el dal da pendu kodok jengkel kadal ngadu. Kodok jengkelnya kayak bagaimana kodok? Nggak tahu, nggak kebagian duit kali itu kodok. Itu, Pak, dipondokin jadi pesantren pakai jilbab. Oh, mondok, no? Iya, Pak. Bener ini. Cakep. Baba nggak tahu mondok lagi. Do, di mana ada pemondokan yang bagus? Aduh, sekarang pesantren banyak. Banyak di Pondok Jagung tuh ada. Oh, ada pesantren di situ. Di Cengin tuh. Bener ada tuh. Itu pesantren itu. Waduh, hebat itu pesantrenan itu. Oh, Udah top itu. Yang lebih rame di mana? Yang di Sungai Tahang itu. Bagus, Pak. Bagus, Pak. Waduh, itu mah bukan pesantren, Nong. Habis? Sedengar baba mah katanya itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak baru dibawa ke situ. Yang udah nggak bunyi. Tek, tek gitu, Iya, Pak. teger lagi ya, Nong, ya. Oh. Iya. Udah jangan suka nangis. Malu mana bab anak ade lu lewer lagi tuh. Iya, lagi nggak punya susu, Bang. Emang ngomel aja di belakang. Oh, udah jangan diladenin, malu memang lewer. Emang nggak dikasih makan sama emak. Enggak dikasih makan. Enggak. Kalau nggak dikasih makan lu masuk aja ke dapur. Oh. Katanya ngutang dulu, nggak punya beras. Aduh. Udah diam, udah diam. Atau kalau nggak ada susu mau pakai air tajin kayak apa dulu? Mana dia? Rogaya? Ada nih di samping nih, nangis melulu, Bang, kesel saya mah. Atau habis bagaimana? Nggak ada susunya itu? Hah? Nggak ada susunya? Susunya habis, ini kurang susu, palanya gede tuh, Bang. Atau perlu tadi dibagi sama kode cunsong. Dibuat setoran yayasan itu mah. Aduh, bini gua banyak utangnya lagi. Aduh, ampun gua mah. Emang ngambil yayasan. Sama Abang. Oh, anak kerjaan gua udah nggak ada, cuman dagang salam. Oh, salam yang buat masak uduk. Bukan, assalamualaikum. Ini juga masih kurang, Bang, setoran, Bang. Atuh setoran emang lu ngambilnya Senin diambil, Selasa diambil lo. Kemis diambil sama saya. Atau duitnya dikemanain sama lo? Beliin dagangan. Dagangan apa? Dagangan beras, berasnya habis, duitnya enggak. Atau ke sana utang kemari utang itu mah. Tapi bodoh lah, ada abang ini yang ngebayarin. Ih, kalau dulu mah gua sehat boleh aja, Rogaya. Tapi sekarang mata gua udah nggak awas. Emang gara-garanya kenapa, Bang? Dulu mah abang ganteng nggak begini, Bang. Andai kata aku bisa bertemu Tuhan, Asik. Akan kutanyakan tentang dirimu. Itu mah lagu, Bapak. Oh, udah. Barka, Barka, mana si Barka? Si Barka namanya. Mana dia? Mana Barka? Jangan nangis saja. Udah gede jadi tukang las ini anak. Udah, diam, diam. Udah jangan nangis saja, malu lewer, lu lewer lagi. Udah jadi kurang duit. Ini anak kehujanan kali mata tadi lu lagi ngejemur ditaruh di latar anak. Laki perempuan ini buat. Anak gua lelaki, si Barkah namanya. Bibirnya ngambil kemponya itu. Empoknya sama bibirnya doer. Iya. Lu udah matang masak udah? Belum. Lah kan tadi katanya beli anak kembung. Oh no, ada tinggal sepotong lagi. Iya, gua mah nggak doyan anak kembung mah. Lah emang kenapa, Wak? Ya anak kecil nyemplung di sumur tadi mah. Kali ada bayam gengger lu matengin gua mau. Ada bayam tanah boleh ngelasan saya tadi. Gua mau udah ke rumah sado, segala bayam tanah gak disayurin gua makan. Enak aja. Yang penting gua makan kenyang perut. Benar. Aduh, Anggora, ini adek lu pegang. Udah malu rada-rada jodar sama anak lagi. Memponya mah diem tuh. Itu pala peda lu matengin. Enggak, minyaknya enggak ada. Peda merah, dia mah tuh digarang juga mateng dia mah. Orang nggak ada barangnya lagi. Apa bagaimana ini perut gua udah gegitaran. Udah apa kayak tuh bayam di belakang. Oh keloncongan tak gegitaran. Nah, anterin gua mah. Bapak mau makan? Emak lu udah mateng emang masak. Keliwet setengah liter tadi tuh. Lu ya. Ini masak gua ditinggalin enggak lu? Pegangannya yang kenceng, Wak. Tinggalin lah. Kan ini anak gua pundaknya empuk amat. Ai, ini anak. Kurang ke depan megangnya. Jangan kebanyakan makan bodrek lo. Jadi empuk semua ayam aja dibodrekin empuk lo. Jangan. Iya. Belah mana ini? Ayo. Tungkun bapak lu pelan-pelan tungkun. Jangan dilepas sampai dalam. Aduh, bener dah. Pegangan yang kenceng, Wak. Iya. Kurang kenceng itu, ke depanan dikit. Geli ngeliat laki saya mana kakinya bekoreng. Ih, bau matanya, masa Allah. Dulu mah nggak begitu sih. Saking aja saya tinggal kasihan, kita mau udah enggak. Tinggal kasihan. Bang, bang. Iya. Punya barang, Bang. Hah? Punya barang saya pegang dulu, Bang. Nih, barang dia nih. Wah, gedean ini. Saya injem, saya buat setor, Bang, kurang. Oh, barang yang di jari tangan, Iya. maksudnya. Waktu saya mah nggak punya, ada juga beginian, jelek. Apa itu batu, Bang? Iya, ini mah. Tapi dapat itu pego, Bang, kalau digadein. Wah, enggak, paling-paling juga. Ya, Saya bingung, 2.500. Bang. Buat hari Senin kurang. Ini barang dia aja nih mengsong nih. Ada. Iya. Mahal kali ya harganya ya? Waduh, udah mahal. Boleh, Bang, saya pegang, Bang. Pokoknya mendelik aja, Mas. Punya laki kayak orang-orang ke ini mah masa Allah. Kasihan kok. Iya. Kasihan bagaimana lah? Dulu Mana mah. bala lagi nih rumah. Bisa, bisa. Atuh sapuin malah. Iya, kawan males. Bener banget. Aduh, bener. Saya punya barang saya pegang kan, saya mah mau megang barang. Aduh, tukang kromong nih. Aduh. Kalau balai jauh ke rezeki Bang ya. Iya, bener. Bener aja itu. Aduh. Segini mah saya nggak jelek-jelek amat Bang ya. Segini mah kalau kata saya cakep Bang ya. Masih tebel Bang. Apanya yang tebal? Ya biasa Bang. Mengsong nggak? Kagak Bang, kalau mengsong mah bisa dibenerin lah. Ih Bang Maing, Bang Maing. Kalau saya pakai baju bagus mah cakep saya. Siapa laki empok? Adenya Bang Maing mah abangnya. Usen, wah Usen. Apanya? Adenya Bang Maing mah abangnya. Emang namanya bukan Bang Maing. Usen. Usen. Ih, emang kembar dia mah. Ganti-ganti melulu tuh namanya tuh. Ih, Saya diganti-ganti melulu namanya. Bang, Bang Usen. Kan dulu kepala kuli. Sama laki nama lupa. Berapa Bu? Mana bapak lu? Di belakang. Ketinggalan ya? Ayo, Baba. Cemplung lu bapak lu. Tinggal. Baba, kira mah di belakang kali. Bang, Habis makan tuh. Bang. Kalau gua ditinggal aja hampir gua keterajang sobek. Kenapa lu? Udah makan deh Bang. Lu atuh bayam tua di sayur, atuh gigi gua sampai kecililitan. Apa lu? Abang udah makannya? Makan udah, tuh nasi segede kepel dibagi dua. Apa gimana? Bagaimana Bang? Saya mau utang ke warung udah punya utang Bang, malu. Atuh ngutang lagi nggak apa-apa aja warung. Ntar kalau nggak dikasih warungnya gua dupakin. Bang, udah banyak Bang, udah 2 lembar Bang utang. Iya besok nanti kalau gua dapet rezeki. Ntar dah kalau gua nembus. Emang abang masang buntut? Nembus, gua kan jadi calo tanah. Ah, calo tanah kiong kali. Kiong tahu nggak kiong? Oh, yang orang nyalon ikut, orang nyalon ikut. Dapat persenan goceng cobaan. Ah! Jangan didengerin, malu memang lewer, malu-maluin gua aja. Orang nggak jadi bos kayak apa Bang? Cuma calo kiong. Ntar gua ke kota dagang salam. Udah lu kenapa lu ngecoprak aja di luar? Ada duit sama abang. Atau kemarin duit ah? Ini belah mari nih, saya belah mari nih. Kata gua mah belah sono lo, baunya di sono. Apa lo? Ada duit. Kemarin gua udah kasih 70. Habis. Itu anggora. Mari itu cengcelengan lu. Yang nyelip. Yang nyelip mari. Yang nyelip tinggal satu, Pak. Mari gua bubut. Kagak. Anak cengcelengannya mau dibubut nggak mau. Bang. Saya pengen kayak orang-orang Bang. No bini orang-orang mah cakep Bang, pakai gelang, pakai anting, pakai kalung, bajunya bagus. Atuh. Saya mah ini lagi, ini lagi. Atau gua bagaimana aja, gua udah nggak pedaksa itu Rogaya. Coba lu pikir gua ke kota juga ya, tibang dagang salam, ada yang bagi, ada yang enggak. Udah jak nerimain aja nasibnya dong. Atau bukannya Bang, saya pengen merubah nasib Bang. Mau dirubah bagaimana? Emang nasib kita udah begini. Gunung aja nong, begitu-gitu juga tenang. Jangan suka marah-marahin lelaki, ntar matinya melotot. Jangan, jangan, jangan. Tapi saya pengen ona ini nggak diturutin sama abang dari dulu. Atuh dulu mah pan gua punya, sekarang mah udah nggak punya. Bagaimana tuh nurutin? Anak belum ada HP2, begini-gini aja nggak berubah nasib. Anggora. Iya, Pak. Mari, mari lu gua jual ya. Ada yang bayarin no, Bang Mamun. Bisa domelin seri lu. Emang abang aja dagang salam. Atau bagaimana gua? Ya, hidup gua juga menyusuri jalan. Sisa orang yang aku makan. Ay, sedih gua kalau begini. Udah. Biar saya ya nyari kerjaan, kuli nyuci kayak apa, Bang, ya? Atau lu perempuan, masa iya lu mau nyari kerjaan? Ntar orang apa kata lain? Ya, kan saya nyuci-nyuci mah bisa, Bang. Udah jangan, pokoknya makan nggak makan di rumah aja, ntar kebanyak yang bagi. No, ntar ada Pak Herman, tuh. Tapi saya, Bang, kayak ini orang-orang, Bang, senang. Ya paling juga nanti juga kalau emang ada rezeki mah no, nggak kemana-mana, di rumah juga dateng, ya. Tapi saya udah bosen nih hidup susah, melarat bantat, Bang. Makhluk mulai kumat lagi aja penyakitnya. Kenapa, Bang? Itu marah-marah lagi aja no. Udah gaya. Pokoknya saya mau begini, Bang. Dikasih nggak dikasih, saya mau berangkat ke kota. Saya nanya-nanya nyari kerjaan di sana. Jangan ke kota. Jangan ke kota, lagi gawat. Bodoh, saya mau pengen ngerubah nasib nih, anak urusin nih si Barka tuh ya sama abangnya. Lu mau kemana gaya? Ibu, Ibu, Gaya. Ibu jangan tinggalin Nong, Bu. Malu sudah kelewatan. Anak masih bayi udah ditinggal. Anggora. Iya, Bang. Kalau lu mah udah gede ini, gua mana nggak bisa nyusuin. Terus kita gimana nih, Bang? Begini aja dong. Iya, Bang. Biarin malu ke kota. Kita juga berangkat ke kota dagang salam. Kita tambah nyariin ibu ya, Pak? Kita minta-minta di jembatan 2, di petak seng, di gang kantong. Kalau kita dapat rezeki ya baru kita makan, kalau enggak ya udah ya nong. Iya, Pak. Ntar Baba kunci dulu rumah Baba. Kunci wa, waduh. Ini ayam yang telondor masih ada, ini takut diambil orang. Benar-benar. Baba kunci ya nong. Keceper. Jauh amat kuncinya. Iya. Jalan ya baik-baik ya nong ya. Ada ongkosnya itu, Wak? Ongkos nggak ada lagi. Kalau ke kota, ke rumah Bang Suryadi. Oh, ke rumah Bang Suryadi? Iya, mampir ke dia. Oh, dia mah di Gang Ambon. Oh iya benar, ntar dikasih ongkos sama dia. Gua mau ke rumah Bang Yanto aja dah. Nah, bener tuh juga. Iya, dia mah rada baraan orangnya. Bener, bener. Iya, iya. Gua nitip rumah gua ya, Do ya. Iya. Oh. Kalau ada tetamu gua yang mau mijit ya. Iya. Gua bilangin. Ntar pukul 7, pukul 8. Oh, pukul 7, pukul 8, pukul 9? Pukul 9 kereta jalan. Lagu itu. Lagu gambang, wah. Jadi pukul berapa gua pulang? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Lah lagu itu mah. Aduh. Kasihan ah.